Heimaklettur er eitt af einkennum Vestmanneyja. Þegar fólk kemur hérna með Herjólfi og þjóðhátíð þá þetta síðasta sem sumir sjá. Þeir eru bara að sigla til Eyja, út, máli dautt. Hérna hinum megin svo Klettsvík. Þar var Keiko, sem Villi, nafni minn, kvalurinn stóri, sem hét Keiko. Honum var flogið hingað í bandarískri herflugvél, það var alveg söfnun og menn töluðu mikið að þetta væri alveg þjóðþrifamál. Flugvélin eyðilagði flugbrautina reyndar þegar hún lenti, því að Keiko var alveg stór. Svo var hann aldrei neitt í brjáluðu stuði, hann var hann pínlítið slappur og gamall. Svo var hann sleppt og minnir hann við sinti Noregs og dáið þar fljótlega og það var maðurinn sem veit hans að þar hefðu farið 10 milljón fiskibólur í súginn sem hefði mátt nota Keiko í. En það sem gaman eins og við Keiko og Vestmanneyjar er svona litirnir sem menn hrífast af hér eða nota eða búa við kannski frekar. Það eins og Keiko, hann svartur og hvítur, lundin svartur og hvítur, búningar eyjamanna í fótboltanum svartir og hvítir. Svo um verslunarmannahelgina þá tjalda allir hvítum tjöldum og verða alveg svartir. Nú þurfum við að velja eitthvað annað. Ég búinn að segja allt sem ég ætla að segja hér. Það eru takkað hérna sem hægt að ítá. Dúri dari dúri dari dúri dey. Dúri dari dúri dari dúri dey. Dúri dari dúri dari dúri dey. Ég ætla ekki að gera neitt meira. Þið verðið að velja eitthvað. Ég farin í sólbað.